Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat betemu baru. Au selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke pagi tu. Au lama aku nadai ngenatai kediri becherita merindang kita ukai ketegal aku enggai datai munyi ku aku madah ba Pangau Pengingat channel tadi laban kung tu agi empai entu nyamai endar bai becherita meda meku view nya udah datai 10,000 tang kati ku enggau laban enggai ke nyu tebatuk lebuh maya aku ke becherita kita nyu ninga batuk kita. Nyadi tu au bisi berasai nyamai mimit nyadi aku nguji berengkah becherita nampung ke kitai cherita Limping ba tusun ke 13 agi baru cherita Limping tu. Nyadi tusun ke 12 nyin kemari peninga cherita Limping tu deleka ka aku naka. Bala sida Limping ke pulai ngayau, mujur amat sida tu begulai enggau orang rumah Jimbun, begulai enggau orang rumah Saging. Nyadi orang rumah Jimbun tu, tu ke menua asal Limping amat amat suba deh. Laban enti kitai ingat ke apai suba endang sida iya ari rumah Sigih ngerari kediri. Laban ke alah dikayau munsuh. Ha nyadi orang ke nampung tuai rumah Sigih suba tuai rumah Jimbun tu nyadi diatu sida nemu Limping tu amat anak Jenang enggau Nyawan. Nyadi nama deh maya sida ke pulai tadi sida eh meda. Orang ke nyau bisi ngulit ba rumah Ladun, orang ke mati udah temu sida iya sebana. Manang Beriak nya pan endang selalu dikingat Kelimping, endang sigi kala madah kediri ka enggau Limping ngayau belama nya tang menda dapat. Tu empai sempat iya ka enggau Limping ngayau sekali tu. Laban iya madah enti Limping ngayau sekali tu da, iya enda sigi ka enggau. Tang empai sempat Limping datai ngayau lalu ka nurun baru iya nya udah mati. Disebut orang ngagai Limping kenu ko nyadi dicherita ke sida serumah ukai iya ka enggau ngayau ketegal Iya ke kering. Ketegal iya ke berani. Iya ka enggau ngayau ka meda laban Limping. Kira enda ibuh enggau pantap meda Limping nyebut pantap senang mati. Pia deh ko runding manang beriak tu deh. Tang enda sempat tudah kasih amat. Ooh nama deh leka mengenang cherita sida ke becherita ke manang beriak ke nyau tengok ka enggau Limping ngayau. Kitai nyengenang semaya sida ka ngetah ulit. Nyadi datai ba maya ngetah ulit kenu ko cherita laban tu nyau bebasa kelimping bebasa ke nya manang nyau mayuh orang da pesau sida tu asuh datai kia maya ngetah ulit da padah sida iya deh. Nyau penuh meh rumah sida ladun nya. Kengka. Pama penyauh orang rumah Jimbun, rumah Saging. Da bai sida kia magang enggau ngetas ulit manang beriak. Nadai kala sida nya meda manang beriak tang nya meh laban ingat ke basa Limping nya tadi udah nulung sida iya ba maya ke ngayau mulau nyadi bebasa ke nya nyau datai magang laban disebut orang ke bepadah anang sigi ari Limping magang ngasuh sida datai nyadi nyuka meh orang datai. Nyo nama deh maya ke ngetas ulit sida ke bekenang ke jaku nya baru nadai lah cherita ke. Ngenang jaku manang beriak nya. Tang nya enda putus ari mulut sida iya, iya ke madah diri ka enggau ngayau. Nyadi deketas mulit. Ma ke pagi udah ulit nya ketas orang bukai pan lalu bela mulai kediri ngagai rumah diri empu. Kenu ko nya. Nyadi maya sida ke mulai kediri nya tadi. Maya sida ke mulai kediri udah ke ngetas ulit manang beriak kenu ko cherita laban mayuh sida tu tadi enggau ngetah ulit kiya nyau tinggal ke magang rumah sida nya tadi. Orang ke indu orang ke tuai iya ke tinggal di rumah din. Kengka bala ke pengayau iya ke endang sigi udah kala begulai enggau limping enggau magang rindu sida iya begulai enggau limping tu. Nyadi tang mulai kediri ngagai menua diri empu meh sida iya orang ke ari rumah Jimbun, orang ke ari rumah Saging debai datai kiya pulai. Sekali maya sida ke datai ba rumah sida iya empu din. Kenu ko tu orang rumah Saging peda tak nadai agi rumah sida iya. Retung rumah Saging nya tadi. Abih laban orang. Nyadi bala sida nadai siko bisi dedinga ba rumah nya. Dia meh tuai rumah Saging sida Empulo, sida Nyelipan, sida Kala, sida Simpai laban ke enggau ngetah ulit. Nyau beterauh bekangau ke bini anak sida ke tinggal. Nama ke bisi nyaut. Nyadi meda baka nya sida ai lalu nikal ngagai rumah sida Jimbun madah ke penusah diri. Datai sida ba rumah Jimbun dia kenu ko cherita orang rumah Jimbun endang sigi udah nemu tang ukai nya ka nyadi desah maya nya laban nya lama rumah rumah Saging tu udah dalah ke munsuh. Nyadi bala rumah Saging iya ke sempat ngerari kediri tadi rari ngagai rumah Jimbun kia. Nya kebuah orang dia nemu. Nyadi bala sida rumah Jimbun tu enggai nyadi ngesah kin orang tu udah lari kia deh maya sida ke pulai ngetau ulit nya. Aa baka nya ko. Nyo nama deh sida ke mantai ke sebana diri. Kenu ko cherita madah ke rumah diri udah abis laban munsuh. Tang orang rumah Jimbun maya sida ke datai lebih agi tuai rumah Jimbun udah dulu nemu depadah ke orang ke bisi ngerari ke empu kia. Nyadi bala sida empulu ke datai kia tadi iya ke agi bisi betemu enggau bini anak diri ke sempat rari kia gaga meh sida iya tang mayuh agi ke mati laban munsuh maya nya. Nyadi. Sida lalu nyaruk ba orang rumah Jimbun nadai rumah agi. Nama deh baum sida dia madah ke penusah diri. Nyadi sekali tu kenu ko cherita sida iya nikal bepadah ngagai rumah sida kelambu kin baru. Bepadah kelimping. Laban utai ke nyadi ba Rumah Saging tadi. Tenikal meh sida kin tang sekali tu enda mayuh sida nurun bepadah. Nyadi orang ke ari Rumah Empulo nya semina tuai Rumah Saging nyadi sida Empulo nyelipan kala simpai enggau bala pengayau ke bukai tinggal tinggal ba Rumah Jimbun dia. Nyadi orang ke Rumah Jimbun sida jegai sida Sawing enggau bepadah ngagai sida Kelambu kin, ngagai sida Limping. Datai da pandak kitai cherita datai sida iya ba rumah sida Kelambu din kenu ko cherita dia meh sida iya becherita utai ke nyadi ba Rumah Saging. Orang Rumah Saging pan lalu bisi bepadah ngagai Rumah Ladun. Apu amat kasih meh kita dia aya pia deh ku Limping nadai deh sadang tetinggal kena lama. Ukai nya lama sida kia deh. Kada bisi bepuluh hari sida iya. Pulai enggau mansang deh. Udah ke ngetas ulit nya sida pulai magang. Tang pengelama sida ke ngenatai ke diri empu kia kena temu ni pengelama endur mulai kediri uhh mangka maya nya munsuh ngalah sida rumah saging nya. Nyadi meda baka nya sida iya tak minta tulung limping enggau sida bukai nya besaup bebalas ka pemati bala sida rumah saging nya ke udah laban munsuh. Nasib enda dep perawai ke orang rumah Jimbun nya. Enti rumah Jimbun tu kena mayuh enda bala iya limping dia. Laban sida tu endang sigi asal ari sigih rumah sigih suba. Tang ukai rumah iya kena. Tang taja baka nya sida pen sama ngenatai kediri kiya magang. Uhh nyadi nama deh mupuk meh sida iya beruman. Nadai entu besedia manah engka utai ke bisi nya meh debai kenu ko laban kera beruman ka balas. Enti beguna begaga ke utai bukai awak ke din agi bengkira ke utai ke dikena nyadi sida perlu mupuk nurun. Nyadi pegila meh nurun kenu ko dia limping lalu bisi mimpi betemu enggau ake iya manang beriak suba. Nguchok. Tu dik ngayau sekali tu enggau aku uchok. Ka ka meda jamah dik belaban enggau munsuh. Bebujik kitai ke begulai suba aku enda ulih meda dik bamuk enggau munsuh. Nyadi tu bisi aku meda dik ngelila ke dik uchok. Ni nemu engka bisi orang salah pejalai salah pengerari ulih ga tekong aku. Pia deh ko Manang Beriak bejako enggau Limping dalam mimpi. Nyadi dani Limping tu tadi tuchum kediri Limping amat meh ake tu ka enggau Ngayau ka meda laban aku. Pia deh ku Limping. Hah. Ila meh deh meda iya ake. Pia deh ku iya bejako dalam ati. Huh. Dani nya tadi. Nyadi hari siti, sida nurun magang. Kenu ko mayuh sida tu enggau. Nyadi ke engka orang ke ba rumah Ladun ke sigi enggau pengayau endang enggau magang-magang. Huh. Lebih agi tu sida ingat ke pemati Manang Beriak ke madah kediri ka enggau ngayau suba nyadi ke peransang sida iya. Maya sida ke nurun enggau kin mayung meh sida ngangau madah diri ngayau nyebut nama Manang Beriak nya. Nyadi nama deh nurun sida. Nyadi datai sida iya ba rumah Jimbun kenu ko dia meh sida iya. Lalu ngetu ba rumah Jimbun. Dia magang sida tu orang rumah Saging empai bisi rumah, empai bisi pendiau agi nyaruk ba rumah Jimbun ba rumah Jimbun dia. Rari kia. Nyadi maya sida ke datai kia Limping nyau sinu meda sida iya. Nyadi Limping lalu bejaku enggau bala mayuh dia. Nyadi meri selamat lemai ngagai bala kitai ke udah datai ditu. Au rindu nal aku tu meda penatai bala kitai ta ngemayuh tu begulai pia deka limping. Au nyau luba-luba aku tu dipeda kita bejaku. Pasal utai tu ti nitihka bala ketuai agi meh nemu taja pa aku tu nyadika pengulu pengiring kita maya ngayau mulau tang utai beketu. Nyebut ngapa aku tu enti betul dinga kita tau kereja kitai tang enti salah Enggai nyadi sepi kita laban nitihka pengawa kitai tu. Leka ka dulu ga ka ku enda nyebut laban ati tu ke nyau sinu kasih meda bala sida ke ari rumah aya saging nyau empai bisi pendiau empai bisi rumah endur diau pia deh ku Limping. Sebut dia meh unggal aya ukai aya unggal igat. Nama utai ke patut disebut ninga kami tu? Pia deka orang bukai. Aaa nya engka dinga aku. Pia deka Limping. Kada bala kitai tu ke mayuh. Aku nangguhka pejalai kitai ke ka begiga ke munsuh ke ngachau rumah sida aya saging nya. Nyadi asai aku. Angka manah agi kitai tu ngaga ke sida tu rumah dulu ngambi ke sida nyamai diau. Tembu nya baru kitai berunding begiga ke munsuh nya kin ila. Pia diko Limping bejako enggau sida iya. Nyadi bela beperening pangan diri sida iya. Nyu kepuas sida ke beperening pangan diri manah penemu Igat Limping nya. Betul nya deh enda nya salah pia ku sida iya. Kada bala kitai tu mayuh ti bala mimit pedih enda berumah. Pia deh ko. Nyadi sida lalu setuju magang. Meda sida setuju Betangguh keh pengawa sida ka ngayau tadi ngaga rumah dep perimbai ke enggau dep tampung keh ukai dep perimbai dep tampung ke enggau rumah Jimbun. Nyadi nyau panjai rumah Jimbun nya ditampung orang ke ari rumah Saging suba. Kenu ko nya. Nyo nama enda berasai sida ke ngentak rumah tegap ga digaga. Laban orang ke endang sigi tegal kering enggau begaga ke rumah dia nyu temu ukai nya pedih betanchang ke tali betanchang ke wi. Wi kena orang nanchang rumah kelia kadang pasak enggau tebelian nya empu kena sida iya mantang ngambi ke lekat deh nya. Pengawa orang kelia nadai pekelawang sida tu kelia. Tembu rumah nya digaga kenu ko cherita dia sida lalu baum baru. Nyadi sekali tu kenu ko sida tu ke baum begiga ke munsuh nya nuju ngagai menua Sekapan. Kenu ko dini ne Sekapan tu. Enda kitai nemu. Nyadi sida iya. Bejalai kia. Kenu ko tu bejalai sida iya. Ukai tak sehari dua aku ke nusi tu ke enda lama. Nyadi sida tu bejalai kenu ko bisi nyau ka setarang jalai kaki ari endur rumah sida Jimbun nya nuju menua Sekapan. Enda mu ko nemu tu menua. Iya ketemu aku. Sekapan tu bansa ukai menua. Tang tu dep padah ke orang ngagai aku, orang ke ngempu cherita menua. Kia tuju sida tu tadi. Nyo nama deh maya sida ke ngenatai kediri ngagai menua ke disebut sida nya tadi. Sida iya kenu ko nadai tepeda ke rumah orang. Tang meh bekau-bekau kaki orang ke bejalai mayuh endar dipeda. Rumah nadai dipeda. Nyadi sida lalu ngetu dep pelaba sida sigi enda jauh rumah laban bekau kaki orang ke ngasu buru orang begiga ke lauk begiga ke paku tubo endang sigi bisi. Semina nadai meda rumah panjai. Nyadi malam sida dia nganti hari ke tawas endur sida iya ka bejalai jauh agi meh ke dalam kin agi ngiga dini endur rumah orang ke ba menua nya. Nyadi kenu ku cherita iya meri tawas sida iya lalu mupuk bejalai. Empai entu bangat. Lama sida udah bejalai, dia sida iya ninga munyi nyawa orang. Limping lalu madah sida iya, bisi orang tu anak ragak kitai. Tu pelaba aku engka musuh tu. Ukai tu menua kitai ditu deh. Pia ku Limping. Nyadi sida pen ngetu ga meda Limping ngasuh sida belubah. Nyubuk nya. Tang taja baka nya, Limping majak bejalai ke mua tang Limping pun enda meh bejalai tak kejah-kejah. Nyubuk ga Limping tu bejalai. Nyau kepuas Limping ke bejalai dia iya bisi peda ke orang tang belanda. Kenu ko tang belanda murah nya tadi. Perening Limping tan silup ke babas. Utai nya enda entu enda ke nyengala ke repa enda ke nyengala ke enda. Tan perati ke Limping. Oh puas Limping ke berati ke utai nya tadi nadai ga meda rumah orang dia. Tang orang tadi. Bisi dipeda rari tan zirup ke babas dia. Sekali kenu ko utai ke diperati ke Limbing. Babas nya dia endang semampai debap orang ngena daun idup. Utai ke beseruduk-seruduk dia. Apu dia anu sida tu diau. Pia deh ku Limbing. Nyadi maya nya kenu ku cherita Limbing lalu nyubok ngagai endur utai ke dipeda iya nya tadi. Tak beserudok ngapa babas deh tedebap bap. Nyadi rumah ukai rumah nya utai ke betudung tudung bap ngan daun idup belama nya enda temu enti daun mati kitai datai meda kitai. Nyadi utai nya semampai ditambah daun nya enda temu nyadi limping nya udah meda. Nyadi limping lalu majak bejalai ke iya. Dikira limping engka ta ambih mayuh menua iko orang ke diau ba serudok ke baka nya. Pia deh ko limping tu tadi. Nyadi meda baka nya tadi limping lalu nyubok iya melimping semak. Ngagai serudok nya tadi kenu ko peda tak semetak dada limping dentup orang enggau sangkuh ari sepiak ukai siti nya aja serudok tadi mayuh serudok nya betampung ke enda temu nyadi sida nya pan lalu enda kitai nemu jaku orang tu lain tak bekangau. Ooh ko munyi munyi ke kenya kini. Bepadah ke diri nya nyu betekebul aja babas kin. Kenu ko cherita ditu endur sida nya pansut magam magam. Sida lalu mansak ngagai limping kiya tadi. Nyo nama ari limping ke semetap nya tadi laban sangkuh sida nadai ngawa limping enda entu dalam masuk tanda dalam. Kenu ko dia meh limping. Lalu ngusai ke sida. Nama deh kayu ke dipantap limping tadi lalu kena iya nujok serudok sida nya. Peda mayuh orang ke pansut ari serudok kin. Mayuh nya kin ukai siti dua. Bala limping bela bela datai kiya magang. Sida pen lalu belaban dia. Bendar sida iya belaban kenu ko pemayuh bala munsuh dia. Bisi nya iya ke tegal bisi meh nya kena tang enti bejalai sebelah kampung pedih enda ka ngagai orang tu tegal bansa orang tu kenu ko nyu lama kelama sida bepantap laban orang tu pandai ne ngelalai kediri bala limping mayuh mati laban. Sida munsuh tu tadi nemu nya betul sekapan nemu nya ukai tang pendiau sida baka nya sida tu nuju menua kiya kenu ko mayuh sida mati uhh nyadi maya sida ke mayuh mati nya tadi kenu ko cherita. Limping lalu ngusai ke ngasa amat. Ko jaku ka bebalas meh sida tu tadi. Tang bala sida iya mayuh ga ulih orang. Nadai ga sida tu nyengala tetan kediri. Aruh iya sida rumah saging lebuh nadai orang maya nya dalah ke orang nyamai endar. Nyadi tar kusai ke Limping. Tembu magang ke engka iya ke tepeda. Nyadi bisi meh iya ngerari kediri kenu ko cherita enda temu sida iya, iya ke ngerari kediri enti tadi. Nyadi bengka bala iya ke ba serudok dia lalu dipeda sida kusung magang serudok. Iya ke dituju limping enggau kayu tadi endang udah sigi nadai orang. Nyadi enda puas ati sida iya ke engka serudok dia ditunu sida magang. Nya meh sida meda dalam nyin endang sigi daun mati magang ke endur sida nya diau keselap sida diau lalu luar ditu ke diselap enggau daun idup belama lama deh. Nya kebuah utai nya enda temu. Nyadi te enda berasai meh orang ke dia ambih laban sida iya. Nyadi kenu ko cherita laban bala sida apan mayuh ga. tinggal ba menua nya enda puas ati sida tu agi ka ngiga laban empai chukup utai da balas baka nya. Sida tu empai tetemu ke rumah orang utai ke temu sida utai ke baka nya sida seruduk seruduk baka nya tuai rumah saging enda puas ati agi ka ngiga rumah munsuh taja pa bala sida iya mayuh udah mati iya ke enggau tadi. Nyadi bala sida ke mati digumpul lalu ditumbak ke dia nadai dibai pulai nya. Tu endang sigi adat orang ngayau nadai ulih dibai bangkai endang tumbak manah tu ulih tumbak ke ba menua munsuh. Nyadi udah nya ditumbak ke dia pala munsuh iya ke ulih sida dia penda. Dikiruh enda dikiruh sida iya lalu tinggal ke dia laban tuai rumah saging madah diri enda enda puas ati agi bebai begiga ke munsuh ba menua nya. Angka agi bisi semak tu pia ku tuai rumah saging ngambi kitai dudi hari ila nyamai diau nyamai idup nadai orang ngachau kengka ketemu temu ke magang pia deh ko. Tuai rumah Saging. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Jimbun setuju. Ka pernah setuju, kasih ka sida tuai rumah Saging, orang tuai rumah Jimbun pun mayuh mati tadi. Orang ke ari rumah sida Kelambu nyin bisi mati laban munsuh tu. Ukai ta sida rumah Jimbun aja iya ke bisi mati. Nyu bela enda puas ati nya. Bela ka agi ka begiga. Nyadi sida iya pan nerus ke pejalai sida iya. Pangkai munsuh dia tinggal ke dia, pala ke udah pumpung sida dia tinggal ke dia. Pajak ke aja pejalai. Kenu ko. Nyadi kira bisi menua hari meh sida udah ninggal ke menua munsuh dia. Dia sida tak bisi tepeda ke bekau kaki orang sebelah. Sungai. Mayuh bekau kaki orang ke dipeda sida sebelah sungai. Nyadi bekau kaki orang nya kala kita ngumpan tekuyung. Enti kita nemu tu bekau orang begiga ke tekuyung tu. Nemu kita gumpul tekuyung panjai nya dipalu pun bepalu. Leka kelia nya ke bisi dipeda sida iya. Nyadi tekuyung minyak datai tekuyung ke nyamai datai makai nya nya ke digumpul orang. Nyadi bekau ke tekuyung nya ke tinggal kelia nya ke bisi dipeda sida iya kerubung ke dipalu nya. Ah nya kebuah sida tu nemu nya bekau orang ke ngumpan tekuyung. Nyadi sida iya pan lalu bejaga laban semak nya. Tentu bisi menua tauka rumah orang laban udah tepeda ke bekau nya. Nyadi sida iya bemalam ba endur sida ke tepeda ke bekau tadi. Enda sida neruska pejalai sida iya bemalam dia. Nyadi maya sida ke bemalam kenu ko cherita dia Limping lalu bisi bemimpi. Betemu enggau jugam iya ke nulung iya suba. Nah. Limping. Pia deka jugam nya ukai nyadi jugam ditu nyadi mensia betemu enggau Limping. Nya enda jauh ari endur kita ke ngetu tu. Perening kita lubang batu sebelah kaki bukit nya. Tiap-tiap lubang batu nya enda munsuh magang diau dia limping. Nyadi betul kita ngetu ditu. Nyadi hari tu kita ngering diri ngipa munsuh ke mansut kediri ari lubang batu nya. Pia deh ko. Jugam nya tadi bejako enggau Limping. Nyadi munsuh ke ba menua nya ba lubang batu dia tegal lah. Iya ke nama Pitus nya. Bejimat kita. Sida ke bala dek ke bukai nya anang ke kebuah ka nyatup Pitus. Pama dek bisi ninga munsuh nyebut diri Pitus. Anang ngelak ke orang bukai deh limping. Semina deh aja ulih nyatup nya. Enti bala dek bukai nyatup nya nadai pulai sida ai la. Pia dek ko Jugam nya. Nyadi nadai nyaut nama-nama Limping tu lalu dani. Jugam nya semina ulih madah ke iya ba lubang batu kaki bukit. Bisi munsuh ke benama Pitus. Nya. Nyadi Dani Limping tadi iya lalu becherita ngagai bala sida iya ke enggau ngayau nan nyu kurang tubuh sida tu. Udah mayuh alah laban utai ke ba serudok tadi deh mayuh sida iya mati. Tang sekali tu Jugam bisi madah sida iya, utai ke tuju sida iya nya ba lubang batu kaki bukit munsuh betuai ke Pitus nya kering disebut limping ngagai sida iya. Enti kita bisi ninga munsuh nyebut nama diri empu Pitus anang nguji kita ngelaban. Pia ku limping mekat bala dia. Nyadi maya limping ke becherita nyu getar sida iya laban limping temu sida enda bula. Nya. Nyadi ka penda laban udah bejanji ka bebalas, tuai rumah Saging kenu ko cherita tuai rumah Jimbun iya ke ransing nal ati ka bebalas tadi ninga cherita ke sebut Limping nya pan nyau bisi berubah meh mua da peda. Em tang taja baka nya ngarap ke Limping ngulu ke sida iya. Sema Limping tak ke bukai laban munsuh nya kira nadai chara bukai rari aja. Pia ku runding. Tang sebedau sida iya betemu enggau munsuh ke ba lubang batu nya, jam kitai dulu betemu enggau aku. Pia ko jam chukup diatu. Nyadi peninga au cherita Limping ba tusun ke 13 tinggal ke ditu dulu. Nyadi tusun ke 14 ni maya aku ke bisi hari dia meh aku ngenatai ke ngagai kita au bekeni ko Limping tu belaban enggau munsuh dia ila ulih sida iya enda. Mayuh enda bala sida tinggal dia laban kitai enda nemu ni pemayuh munsuh ke diau ba lubang batu nya. Bansa nama nya ila kitai ninga tang laban bansa enda asuh ku sebut ditu. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Ya Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.